27 Kollanpur Pramod Nagoni Bisingok Hobjanai Khas Kollanpur Subhananda Kamio Tongnai Devendra Debormani Basajak Sanjana Deborma Talsni Taljar Romoi Cancer Bemar Manjagi Tongkha Dr. Kahambai Funogmaya Nogo Rang Puisa Chugyang Mabai Okokno Khnakino Tongoi Manliya Ampura Kamini Shikla Botolok Kami Thangai Sanjana Debormani Bagai Rang Thumlaikha Yagulo Arang Thumani no Sanjana Debormani Nokhungo Thangai Bufani Yago Yafuri Kabulaikha Thangai Manjagi Kha DK Deborma Liton Deborma Akas Deborma Hambai Deborma Kismat Deborma Raju Deborma Tei James Deborma Jotoni Shakthar Mumbai Kami wo Sanjana Debormani Bemar Hamna Bagai Rang Thumilaikha Te Arong Rang Thumjakno Sanjana Debormani Bufani Yago Yafuri Laikha Dosaga nok tini samno rang thumbai samno chubanan thamani abato sini bukhukjuk masa abato jotono nugui tongo social media abo nungbai khanano bono to jotono sini baina bini emonji serious condition onek hamya tabasuk jorate bi treatment choliako যখন তে বিনি ট্রিটমেন্ট চলি না ফানো রাং পয়সা তো অনেক নাঙ্গো বাইরে অতলাং মানে ফানো বন তো বইমা ফাইকা তাবসক জরাতে বিনি বসাগো জরাতে কোনো মেডিসিন ক্লাইয়াখো বিথির কোনো মাছায়াখো আবনি বাগৈ ব তাবুক সিং থাঙ্কা তিনি কমসে কম তাবুক 5টা বাজি হই দङ 5টা বাজি দङ সিংআসক ফুংনি মি অংখর মানে বন চুবানানে বাগৈ সিং কমসে কম তাবুক 5টা নিছে সিং সগৈয়াখো বন থাঙ্গাই তো সিং তিনি কিছা মিছা থুমকা আবনো ইয়াফারৈখা বনি ফ্যামিলি ন সিং অবো তিনি সালসায়া angkai sing buskango tebo agugoi tebo bini bagai sing busuk ongai man sing tebo logirala yakoi sing thumbai bono busuk khaimana bo nailai ja kai tini suk jora toito sing je man sak to rikha sing tini fast ungomani watini jora ongai bo ongkhor malailia sing angkai nungmani bini nukhungo bo onek condition hamiano onek nukhungo chugiano je ongkomani borok batikhina sai tonglayo kamro khai te kaisa angkai ang sini je MLA tongnai sini ba sini tabu ramsrong gatni borong nang kaisa koimung sano norok thangai bono kisa naikhai ba chuba choni bagai onek chanai tamni bagai ingkai obo to kaisa sini borok buini nugui tong norok buini borok si borok ni borok btike thumbai borok no rang koi oi tonglai donation khai tong sini borok ni bagai se tabu go masapona nugjana krai buikhai btike bo borok ni borok no rang nini jese kurul phanong to borok kari rimano sini borok ni bagai ingkai sing tabuk se jorate bono 2 lakh se kari manya khona sing usuk khanai tongmani aboni bagainya ang jotno no koimung sano norok jengai mansak 10 taka angbo 5 taka angbo tirokno chuba khangga belai hamnai jotoni no jora phayo somoi phayo ani sakabo klaimano aning phurubo bui saimanai buining phurubo ang saimanai aboni bagainya jotno logerona nangnaita angkai ang ta asungna angkai jotno hambai kai tini bora thaina rang thumla ke bojaga sing to tini sini area angkai to je ampra area tongmani sini ramsnogar tongmani tini sing school thangka at pore sing onek dem office rogo thangka onek nini cam rogo thangka joto jaga na sing thumbai bazar ong thoni ni je dugan tongmani joto na ongkoi phaika kuno sing oborong na lachina nangya talasi bai dinoro bo lasioi sini borok kuno dino maimaseya sing lasiaoi kaisina kaisa logirioi mono chubai mangkhaise abose borokok abose kaham aboni baganya jotno no sanamo songo norok tala sidi oba heke na norok school thumdi nini ba bazaro nini ba joto jaga no norok thangai mano sini bukhuk jono to norok nugui no tongna bini onek hamyao klaijang no tongo sing dagai nugui phaioi ang buma kaba nukmani bagai bo ang dukhon angkha krei ni bagai no oba haingo sing gonang khai to sing bo oba hai nangla khamuloge kebono chumana nangla khamu bo krei ni bagai no tini buma mukti klai tongo nogo mai tothra thaiakai engna nango aboni bagainya kaisa na kaisa wala yaoi joli yaoi ongko yaoi tui borok no 10 taka 5 taka je mani ri mani abono belai borok kok naita ani khaito abono nai ngai sonjanani no thang bo ban haite nok tam sang bo hai taborok buma bu phani yakti to sing khanai mangkha bini sori to tabu onek bari jak je fungni hoitano khanaka bini ama sawa fungni hoitano sori bari jak ni sakoro angkol khaiforo na saka angkai bad bini yakung rok bo bini je sir koroma hai rok jago sing je bsak sakrop kai kumani oba hai enek bo kosto ta bo kabui tong ongkoi tong sing bo kabui tong phana to sing bo chugyani bagai to sing khaime abla sing amani banganya tini sing buni thani lasi hai ke sing 10 taka 5 taka manbo sing je mansak tini chubai ri phaiga amani banganya tini to boroni tabo sukjora tei khana mani
sini je Ramchandra Garden to ADC ning to cable no thanai kri ko borok kicha thangai nai khang MDC MLA borok thangai nai khe to belai chanai tamni bagai ingkai utirong no doti je engai mansak sing hamri ma khang kai bobishota singbo tebo obo hake buskango yapiri sai manota kai tini suk jora toi ta suk nong nai buskango norok tebo no gano sing busuk jora toi bono logi rui tongai man busuk jora toi thangai man abo to norok jotono nugui tongano kai asunota hambai Genera agera obra suba khabo hai kana moda pila suba man ang to Tripura People Foundation hoite se phayo abo to sini tabok sing kaisa society ngi se sin parani logi ui ungkoi phayo ang to Bangalore norok to saimono Tripura People Foundation ongkai sabo tong sabo koroi jotono saimono tabok se jora toi to sing otoina ongkai to onek borong to chubai phaika kutui thangnai rongno je ongkoma bo sing masana pano ayango kaisana pano tonia yango mamung jotono no pathogo jo tabok se jora toi sini je sing samung khaimani sing kaisana pano bukha bairia ko sini je mantai sing chubaino khaino samung taksuk jora toi sini borono sing naino tongko baire engtho nini all India nini Hyderabad Kerala nini Chennai rogo Bangalore rogo naidi norok nugui tongo norok news bo nugo bobo hai no sing bobo hai ke roho sing blood donation onek khayo sini borong ni bagai tofano sini borok rong kha wanchungmani kri engai thango aboni bagai no nangna sanawa tator jog bai sini borok kisa misa norok bono ongko khang ka belai chanai phai nai pe kang ka onek chanai je social media ni hoite fano sini je tongoi tongnai ro parani member rok bani ni chairman je society ni je tongnai rok nini bat student of fano je fano bono kisa phai nai pe mang khang ka belai chanai anga bono jotono no hamjama ya farana jotino bono nai pe kang kai Sanjana bagi tam ko sana luk na je chuba ya tabuk sik jora tongnai rong tabuk se jora toi to je chubaya tongnai rong ni bagai hingkai ang oborong no to belai sanamu songo ani bukhabai no borok je mansak bono chuba khaiba belai chanai tamni bagai hingkai norok nugui manna bono video bo nukhana sing samatai norok ungko je hingkai norok ni mokol be norok phai naiman phai bono bobo hai bini serious soli oi tong bobo hai ungkoi tong mai tabuk bose bosai mia ko khopsa saya abo to jotono saimano nogo bobo hai soli tong hana ani nogo khangkai abo ang bo saimano ang mai totra thangya ongo abo joto borong no ongo nogo abo hai klai khangkai joto borong no sing salsa luma baise busu kosto nangai thang tangai mai semia tang ko abo kaise bini kono normal boya abo onek kotor abo norok saimano bobo hai bini sing mataina to suron khainai bini kaham karang khai bono disa sing sasakai phunong mang khaiba onek sanai sing bini bagai suri mang no tongnai matai rong no bo sing koino tongnai bono kaham karang khai rima khangkai kai ang to sungna sasinai kai hambai nor kuno sanada nong logi wa tin sap tong bung ke sai ani logi to tongo yango sini akas bai tongo nangkai bo raju tongo te onek borok tongo ikuyang tongo kai bini mung to ang khulia kai tabuk tebo tongkhu sini tongphano borok sopai malia tang engke borok kamni bagai kisa stop mark khlaika ga khana rokong ken norok borok no nugui manana sing obono kam tongphano sing kam duwa reino sing bono je mansak sing obono khaina tongsinai chubawe ka sangna jotono no lukorona hambai maya phoro ga sangna